تازه بیماری کرونا من خوب شد، اومیکرون گرفته بودم. امیدوارم هیچ کدومتون مریض نشین. مریضی واقعا سخته. تب لرز گرفته بودم 2 روز. بعد 2 روز تازه سرماخوردگی شروع شد. هنوزم یه جایی از بدنم واقعا درد میکنه. اخیرا اینتل داره روی یه ویژگی کار میکنه به اسم فوتوریلیس AI که باعث میشه بازیتون، هر بازی، GTA هر چی مد نظرتونه، دیدید که با یه سری مود گرافیکی کیفیت بازی رو میتونید ببرید بالاتر. اما خب باز هم شبیه یه بازی، فرقی نمیکنه. اما این قابلیت کاری میکنه که بازی دقیقاً بشه شبیه واقعیت. بهتون میگم این ویژگی هنوز نیومده، رو تسته، ولی به زودی وارد بازار میشه و احتمالاً هم یک کارت گرافیک قوی بخواد. خب بریم ببینیم که این ویژگی چجوریه. بهتون نشون میدم. من زبان خارجیم خیلی خوب نیست، ولی زیرنویسش رو براتون گذاشتم، دقیقاً همه چی متوجه میشید. اگه یه جایی حالا کلماتش جابجا بود دیگه گوگل ترنسلیت دیگه کارش که نمیتونیم بکنیم. GTA 5 is no stranger to photorealism mods, but an AI research group from Intel has taken it to the next level with their AI machine learning tool. This video is an amazing proof of concept for what a realistic GTA could look like with the help of AI rendering techniques. But enough from me, why don't you see for yourself? In this work, we are enhancing photorealism enhancement. خب این معرفی کرده بود که این قابلیت توسط کیا خلق شده و 100% داره میگه که از اینتل میاد. یعنی این ویژگی رو شما باید از اینتل انتظار داشته باشید. این الان گرافیک عادی GTA V، حالا یه مود گرافیکی هم روش انداختن و به قول خودشون میشه ادعا کرد که مثلا بگی این مود گرافیک بازی رو شبیه واقعیت میکنه. اما شرکت اینتل اومده یه هوش مصنوعی طراحی کرده که بازی رو به این تبدیل میکنه. It is a convolutional network which produces images frame by frame and can be run at interactive rates. This model was trained to translate GTA 5 to the cityscapes data. یعنی قشنگ مشخص اصلا درخت‌ها عوض شده، آسفالت، رنگ ماشینا، انگار داری یه فیلم سینمایی می‌بینی. Cityscapes contains mostly images of German. این عکساییه که دقیقاً با همین قابلیت تو خیابونای شهر گرفته شده. یعنی خصوصا این عکسای پایین، اصلا کدومشون من براتون مثال بزنم، همشون تقریبا شبیه واقعیته، هیچ فرقی نمیکنه. Cities recorded with an automotive grade camera. Here are a few examples from the dataset. من اولش فکر کردم که همچین قابلیتی هست، اصلا فکر نمی کردم که این رو تسته. With a model of reality induced by cityscapes, our method paves the roads with smoother asphalt, increases the glossiness of car paint, and greens the sun-dried hills of GTA's California. درست همین قسمتی که میبینید اورس نوشته شده همین قابلیت فوتوریلیسم اینتله که به زودی هم میاد. از الان یه سیستم خوب آماده کنید اگه میخواین گرافیک بازی اینقدر طبیعی تجربه کنید. Let us have a look at the state of the art in comparison to our work. Here is contrastive unpaired image-to-image خب این قسمت چند نسخه اولیه‌ای از این قابلیت اومده بوده، اما مشکلاتی داشته که اصلا مشخصه و مشکلاتش رو اینجا نشون داده. Here is another state-of-the-art approach. Similar to cut, یه نسخه دیگه هم اومده بود، یکم از اون مشکلاتش حالا کمتر بود ولی بازم خودشو نشون میده. ولی سمت راستی نسخه کاملترشه که هیچ مشکلی نداره. بازی کاملا واقعیت. Our method takes a rendered image from the game and passes it through an image enhancement network to produce an enhanced image. We further extract a set of rendering buffers, called G-buffers, produced by the game engine. G-buffers contain geometric information, such as surface normals or distance to the camera,
material information such as albedo or glossiness. They may also contain information about the lighting in a scene. این داره میگه که چند پله طی میشه توسط این هوش مصنوعی تا بازی شما از این حالت عادی به حالت واقعیت تبدیل بشه. The buffers through a G-buffer encoder network to produce feature tensors at multiple scales. The tensors encode the information about the rendered scene. To train our networks for enhancing realism, we employ a perceptual discriminator. For each image it takes in, it produces a realism score. To make it understand what the real world looks like, we also feed it real photos. To ensure that our networks retain the structure of rendered images, we further add them to the discriminator inputs and employ a perceptual loss. Let us now zoom in on the G-buffer encoder. From the G-buffers, we can derive a semantic class label map, which assigns an object ID to every pixel. We pass the G-buffers through multiple convolutional encoder to learn different ways of processing for each type of object. For example, trees will be treated differently from cars. The resulting feature tensors are further processed by residual blocks, which output tensors at multiple scales. Let us now look at the image enhancement network to see what we can do with these multi-scale tensors. The enhancement network is based on HRNet, چه which مراحل processes images پیچیده at باید multiple طی scales کنه in تا یه parallel. بازی Each scale of the feature tensors matches the شبیه scale of the واقعیت network. بشه. The network consists میدونید of که با many یه سری افکت و مود گرافیکی هست که حالا بازی سازا یا اونایی که حالا رو بازی کار میکنن مود اضافه کنن، سعی میکنن اون بازی رو حالت واقع گرایانه بهش بدن، ولی باز هم همچین چیزی نتونستن بهش برسن. blocks at each scale. Within the residual blocks, we replace the batch normalization layers with our own rendering-aware denormalization blocks, or RAD for short. The RAD layers modulate features based on the rendering information in the G-buffer feature tensors. بریم جلوتر. For more details, we'll look at more results and comparisons. Here we see GTA again. And on the right, the results produced by our method. این داره میگه تو قسمت هایی که یکم تاریک تره، قسمت هایی که نوره، ما اینو چجوری مجزا کردیم. اصلا سمت راست یه چیز دیگه است. نها کنید سمت چپی با تصحیح رنگ و اینا تغییر کرده. یعنی شما ویدئویی حالا از بازیتون رکورد کردین، اومدین یه دستکاری روش انجام دادین، ولی بازم مثل سمت راستی نمیشه. این چیزی که اینتل قرار بده بیرون. But it does not modify images beyond the colors. Roads and trees keep their synthetic appearance. Unlike many other approaches, color transfer is temporally stable. Here is WCT2, a state-of-the-art photo style transfer approach. WCT2 requires a reference photo. WCT2 هم آخرین مدل and the reference diverge. حالا دستکاریایی بوده که شرکت دیگه کردن، ولی اینی که اینتل داره میده همچنان من فرق اینا رو میبینم باز بهتره. Here we see TSIT, an image-to-image translation approach. TSIT also requires a favorable reference photo, which may cause artifacts and temporal instability if rendered images and the reference diverge. Finally, let us look at GTA again. And here's our method trained on the Mapillary Vistas dataset. اصلا یه چیز دیگه است. Diverse images from around the world recorded with خیلی چیز خفنی میتونه باشه این. captures the style of this dataset with its vibrant یعنی colors. دیگه مود گرافیکی اینا تعطیل. فقط این قابلیت. ولی خب همچین قابلیت طول میکشه یکم به بازار بیاد. این دیگه واقعیت دیگه. این دیگه الان جی تی ای نیست، این دیگه واقعیته. من میتونم بگم یکی از مشکلاتی که این داره
فریم پایینه، احتمالاً یا سیستم سنگین میخواد یا اینا اینجوری طراحی کردن که حالا شاید به ما بخوان نشون بدن، ولی فریم پایین توش دیدم. امیدوارم هر چه سریعتر این قابلیت بیاد به بازار. این خیلی خوبه، اصلا بازی رو دگرگون میکنه، بازی رو یه چیز دیگه ای تبدیل میکنه. خیلی مطمئنم شما هم دوست دارین هر بازی که میرید واقعیت رو تجربه کنید. الان بازی زیادی هست مثل سری بتلفیلد یا بازی دیگه ای که الان تو بازار هست که دم از واقعیت میزنن ولی بازم نمیتونن شما رو ارضا کنن. ولی این قابلیتی که داره شرکت اینتل میده رو هر بازی میتونه خیلی راحت با هوش مصنوعی طرح و رنگی به اون بازی اضافه کنه که اصلا بازی رو به واقعیت تبدیل کنه. باز میگم امیدوارم هرچی سریعتر این قابلیت به بازار بیاد. مرسی از اینکه این ویدیو رو تماشا کردید. چنل من سابسکرایب کنید. حسین ویدیو هستم. تا ویدیوی بعدی، فعلا.